Мӗн акатӑн, ҫав шӑтать тесе ахальтен каламан. Ҫураки валли паха вӑрлӑх хатӗрлемелле. Пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсем мӗнле инфекци ҫаклатма пултараҫҫӗ? Ытларах хӑш чирсем тӗш тырра сиенлетеҫҫӗ? Раҫҫей ял хуҫалӑх центрӗн Чӑваш Енри филиалӗн ертӳҫин ҫумне Олег Исаева нумай ыйтӑва уҫӑмлатма студие чӗнтӗмӗр. Ҫуркунне те пирӗн алӑкран шаккать ӗнтӗ, Олег Николаевич, калӑр-ха, пирӗн республикӑра ҫуракие йӗркеллӗ ирттермешкӗн пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене ҫителӗклӗ хатӗрлесе хӑварнӑ-и? Кӑҫалхи ҫул ӗнтӗ пирӗн ҫуркунне акса хӑварма 48 пин те 111 пин тонна пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культура вӑрлӑхӗсем кирлӗ. Ҫавӑн пекех кӗрхине акса хӑварма тепӗр 25-26 пин кирлӗ тата ҫӗрулми 15 пин тонна тесе калатпӑр ӗнтӗ, 5 пин гектар лартас пулсассӑн 15 пин тонна кирлӗ. Ҫак вӑрлӑхсем пирӗн республикӑра пурте пур тесен те юрать ӗнтӗ. Уйрӑмах палӑртса хӑварас килет ҫак ҫуркунне акмалли культурӑсем, пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсем хатӗрленӗ ҫителӗклех. Ҫителӗклӗ кӑна мар ӗнтӗ, ытлашшипех хатӗрленӗ пӗр 10% ытларах. Ку ӗнтӗ мӗншӗн кирлӗ-ха пирӗн 10%? Кӑҫал хӑвӑрах пӗлетӗр ӗнтӗ, эпир ун ҫинчен нумай калаҫрӑмӑр. Кӗркунне пирӗн кӗрхи культурӑсем питех япӑхах шӑтса юлмарӗҫ. Типпе юлчӗҫ. Типпе юлчӗҫ те ҫавӑнпа шӑтманнипе Ҫак паянхи куна та ӗнтӗ вӗсен 25 проценчӗ япӑх тесен те юрать. Ҫавӑнпа та ҫаксене енчен те ҫӗнӗрен акмалла пулсан ҫак вӑрлӑх пирӗн ҫавӑнпа та кирлӗ вӑл. Ҫӗрулми вӑрлӑхӗ республикӑра паян 13-14 пин тонна ытла пур. Ыттине ӗнтӗ ял хуҫалӑх предприятийӗсем илеҫҫӗ, ҫавӑнпа ҫителӗклӗ тесен те юрать. Ҫавӑн пекех кӗрхи культурӑсем не акма ӗнтӗ вӗсене пирӗн юлашки ҫулсенче нумай пайне ҫӗнӗ вырса туса илнинчен акаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ку пире хӑратмасть. Пӗтӗмлетсе каласан ӗнтӗ пирӗн ҫуркунне ака туса хӑварма вӑрлӑх ҫителӗклӗ тесен те юрать. Хӑш тӑрӑхсене лайӑх ӗҫлекенсене палӑртса хӑварма пулать? Кунта ӗнтӗ шӑп уйрӑмах уйӑрса хӑвармасан та юрать. Мӗншӗн тесен кӑҫалхи ҫул пӗтӗм районта тесессӗн те вӑрлӑх ҫителӗклӗ. Чуть сахалтарах тесен юрать Ҫӗмӗрле тата Куславкка районӗсенче. Ытти районсенче пуринче те вӑрлӑх ҫителӗклӗ. 100% теппӗр ӗнтӗ. Хӑш-пӗр районсенче, сӑмахран, Элӗк районӗнче 123%, Йӗпреҫ районӗнче 145% вӑрлӑх хатӗрленӗ. Каҫал тата Трак округӗсенче 118% тетпӗр. Ҫавӑн пек ытти округсенче те вӑрлӑх ҫителӗклӗ ытларах та пур. Ҫак Ҫӗмӗрлепе Куславккасем пирӗн ҫителӗксӗртерех хатӗрленӗ тени вӑл акана ирттереймеҫҫӗ тенине пӗлтермест. Вӗсем туянма та пултараҫҫӗ. Туянма пултараҫҫӗ. Вӗсен ҫуркунне валли вӗсем хӑшӗ-пӗрисем уйрӑмах хӑвараҫҫӗ элита тата суперэлита вӑрлӑхӗсем илес тесе ҫавӑнпа та ҫак вӑрлӑхсене илсессӗн вӑл ҫителӗклӗ пулать пирӗн. Олег Николаевич, каласа пар-ха тата пирӗн вӑрлӑхсен пахалӑхӗ мӗнле шайра-ши? Кондициллӗ пулни мӗнрен килет вӑл? Чи малтанах кондициллӗ вӑрлӑхӗнне шӑтаслӑхне пӑхаҫҫӗ. Пирӗн специалистсем те вӗсене тӗрӗслесех тӑраҫҫӗ. Кашни тӑватӑ уйӑхран шӑтаслӑх енне тӗрӗслесе тӑмалла. Уйрӑмах кӗркунне пӗрремӗш хут тӗрӗсленӗ чухне эпир ӗнтӗ полный анализ тетпӗр, пӗтӗмпех тӑватпӑр. Кунта ӗнтӗ шӑтаслӑхне тӗрӗслетпӗр, унтан энерги прорастани тетпӗр, ӑна тӗрӗслетпӗр, ҫавӑн пекех тасалӑхӗсене тӗрӗслетпӗр. Вот ҫак енсем вӗсем чи кирлисем. Кайран ӗнтӗ ҫак тӑватӑ уйӑх иртнӗ хыҫҫӑн шӑтаслӑхне тӗрӗслесе илетпӗр пӗр шӑтаслӑх лайӑх пулсассӑн вара вӑрлӑх кондицине ларать тетпӗр. Ҫак хатӗрленӗ вӑрлӑха ӗнтӗ районти специалистсем, кунти Шупашкарта ӗҫлекен специалистсем вӑрлӑха пӗтӗмпех тӗрӗсленӗ тесен те юрать. Вӗсенчен 99 процентне тӗрӗсленӗ. Ку вӑрлӑхран тӗрӗсленинчен 79 проценчӗ паянхи куна кондицине ларать. Иртнӗ ҫулхипе танлаштарсассӑн самаях аван. Иртнӗ ҫулсенче пирӗн япӑхрахчӗ ҫак ӗҫ. Ҫак ӗҫе хӑҫанччен пурнӑҫлатӑр эсир? Ҫак ӗҫе эпир мӗн акма пуҫличченех тӑватпӑр, тӗрӗслесе тӑратпӑр. Ял хуҫалӑх предприятийӗсем те вӑрлӑхне вӗсем тасатса, тирпейлесе тӑраҫҫӗ. Калибровать тӑваҫҫӗ тетпӗр ӗнтӗ. Унтан вара ҫак тасатнӑ хыҫҫӑн пирӗн пата илсе тӗрӗслеттереҫ те тӗрӗсленӗ вӑрлӑха акаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен ҫак вӑрлӑх ҫинчен калакан саккун пур. Ҫак саккун тӑрӑх тӗрӗслемен вӑрлӑха акма юрамасть. Ытти ҫулсенче, сӑмахран, пирӗн 40-50 звено яланах ӗҫленӗ. Паянхи куна та унтан сахал мар ӗҫлекеннисем. Паянхи кун тесессӗн темле, паянхи кун вӑрлӑх тасатма юрамасть. Ҫанталӑк мӗншӗн тесен урамра сивӗ. Ҫав вӑрлӑха тасатма юрать урамра 8 градус сивӗ пуличчен. Унтан сивӗрех пулсассӑн вӑрлӑх тасатма юрамасть, вӑл аманать. Каласа хӑварӑр-ха тата, вӑрлӑх тасалӑхне, шутаслӑхне специалистсем пирӗн мӗнлерех тӗрӗслеҫҫӗ? Малтанах ӗнтӗ ял хуҫалӑх предприятийӗнчисен хуҫисем, агрономӗсем пирӗн пата заявка параҫҫӗ. Заявкӑпа эпир кайса вӗсенчен унтан ҫак вӑрлӑх парти тетпӗр. Парти вӑл 60 тонна сӑмахран. Ҫавӑнтан ятарлӑ методика пур, ҫав методикӑпа пӑхӑнса ҫакӑнтан илетпӗр, вӗрсесеппӗр ӗнтӗ эпир. Вара ҫакна илсе килсессӗн вара эпир ӑна тӗрӗслетпӗр. Малтанах ӗнтӗ ҫакна уйӑрса илнӗ хыҫҫӑн кӗлетсенчех, складӗсенчех, ял хуҫалӑх складӗсенчех вӗсене пайлатпӑр. Вӗсене ӗнтӗ ҫавӑн пек тикӗс вырӑна сарса хурса, ҫавӑн пек тӑваткал тӑваҫҫӗ, ҫавна тӑватӑ пая пайлаҫҫӗ. Тӑватӑ пайӗнчен вара икӗ пайне пӗр ҫӗре хураҫҫӗ, вӗсене вара ҫак шӑтастӑкӗсене тӗрӗслетпӗр ӗнтӗ. Тата икӗ пайне, икӗ хире хирӗҫҫине вӗсене пӗрне влажность тӗрӗслетпӗр, теприне сӑтӑрҫӑсене, чирсене чирсенчен тӗрӗслетпӗр ӗнтӗ. Ҫаксене, ҫак образецсене пирӗн пата илсе килнӗ хыҫҫӑн, ну, пирӗн лабораторисем кашни районтах пур, хамӑр патра кунта та пур. Ҫак лабораторинче вӗсене специалистсем шӑтараҫҫӗ, уйрӑм акса вӗсене да, ятарлӑ методика пур. Ҫавӑн пекех ҫак методикӑпа шӑтарса пӑхса, шутласа пӑхса кайран вара протокол ҫырса параҫҫӗ. Халь эсир ял хуҫалӑх предприятийӗсем пирки каласа патӑр. Фермерсем ку енпе мӗнлерех ӗҫлеҫҫӗ? Ҫакӑн те пирӗн ӗҫ условисем пирӗн пурин те фермерсем валли, ял хуҫалӑх предприятийӗсем валли те пӗр пекех. Эпир ял хуҫалӑх предприятийӗсене юридически лицо те пӗр вӗсене те ҫавӑн пекех тӗрӗслетпӗр. Фермер хуҫалӑхӗсене индивидуальный предприниматель пӗр вӗсене те ҫав, ҫав методикӑпах тӗрӗслетпӗр. Пурте пӗрех вӗсен. Эпир ӗнтӗ укҫалла тӗрӗслетпӗр, енчен те ял хуҫалӑх предприятийӗсем, фермерсем не сортовой акаҫҫӗ. Ҫавсене анчах. Ытти вӑрлӑха эпир ҫак патшалӑх заказӗпе тӗрӗслетпӗр. Олег Николаевич, каласа парӑр-ха, Атӑлҫипе танлаштарсассӑн пирӗн регионсем еплерех ӗҫлеҫҫӗ ҫак вӑрлӑха хатӗрлессипе? Паллах ӗнтӗ, пирӗн юлашки ҫулсенче 23, 22 тата маларах та эпир ҫак Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи регионсемпе танлаштарсассӑн эпир каярах пыраттӑмӑрччӗ. Кӑҫалхи ҫул эпир ҫак Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи регионсемпе танлашрӑмӑр, пӗр шайра пыратпӑр. Вӑрлӑх хатӗрлес енӗпе тата ун пахалӑхӗпе юлса пымастпӑр. Малтанхи ҫулсенче пирӗн кӗркунне малтанах хатӗрлесе хурсассӑнах вӑрлӑхсем япӑхрахчӗ. Кайран тепӗр акнӑ ҫӗре ҫитерсе пыраттӑмӑрччӗ пахалӑхне, кондицине. Кӑҫалхи ҫул паянхи куна пирӗн 80% япӑх мар, лайӑх. Пирӗн хуҫалӑхсем хатӗрленӗ вӑрлӑха кондицие ҫитерессипе пӗрлех ӗҫленӗ хушӑрах ҫак вӑхӑтра вӑрлӑхӑн элита тата супер элит сорчӗсене туянассипе те тимлеҫҫӗ. Юлашки ҫулсенче пирӗн Чӑваш Республикин правительстви тата ҫавӑн пекех ял хуҫалӑх министерстви ҫак ене питӗ тимлӗ пӑхма пуҫларӗ. Ял хуҫалӑх предприятийӗсене кам элита илсе кайакансене пысӑк субсидисем пама пуҫларӗҫ, пулӑшса пыма. Ҫавӑнпа та юлашки ҫулсенче пирӗн элита шайӗ нумайланса карӗ. Ку ӗнтӗ вӑл ҫак енех пуль теп ӗнтӗ. Юлашки ҫулсенче пирӗн тыр-пул тухӑҫӗсем те пысӑкланчӗҫ. Ҫак кӑҫалхи ҫул пирӗн ял хуҫалӑх предприятийӗсенче ҫак хатӗрленӗ вӑрлӑхсенчен пӗрремӗшпе иккӗмӗш репродукцисем нумай. Виҫҫӗмӗшпе тӑваттӑмӗш репродукцисем пирӗн ҫук тесен те юрать. Ытти ҫулсенче маларах пирӗн виҫҫӗмӗшпе тӑваттӑмӗш репродукцисем нумайччӗ. Кӑҫал акма сирӗн пирӗн халь пӗрремӗшпе иккӗмӗш репродукциллӗ вӑрлӑхсем анчах тата элита, суперэлитӑсем пур. Раҫҫей ял хуҫалӑх центрӗн Чӑваш Енри филиалӗнчи специалистсем вӗсем пирӗн пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсен вӑрлӑхӗ мӗнпе чирленине те пӗлеҫҫӗ. Пирӗн пӗрремӗшӗн те ҫак вӑрлӑх тӗрӗслесе тӑрасси, тепӗр евӗр пирӗн ҫак фитосанитарный мониторинг, тепӗр ҫак ял хуҫалӑх ҫӗрӗсем ҫинче эпир сӑтӑрҫӑсем тата ӳсентӑрансен чирӗсем мӗнле аталанса пынине, мӗнле сарӑлса пынине пӑхса тӑратпӑр. Енчен те иртнӗ ҫул пирӗн йӗпе ҫул пулнӑ пулсассӑн, пирӗн уйрӑмах кӑвакӑш чирӗсем пӗлессӗн тетпӗр, ҫавсем аталанса каҫҫӗ, тымар чирӗсем. Енчен те пирӗн типӗ ҫул пулсассӑн, пирӗн бактери чирӗсем аталанаҫҫӗ. Иртнӗ ҫул ӗнтӗ пирӗн малтанласа пирӗн типӗ пулчӗ, ҫав вӑхӑтра бактери чирӗсем лайӑх аталанса карӗҫ, вӑйланса карӗҫ. Кӗркунне енне кайсассӑн кайран пирӗн ун астӑватӑр пулин те ҫумӑрсем пӑртак пуҫланчӗҫ. Ун чухне ҫак йӗпе пуҫланӑ пулнисем ӗнтӗ вӗсем ҫав тери вӑйлах ӗрчетсе хӑвараймарӗҫ кӑвакӑш чирӗсене, ҫапах та вӗсем пур. Енчен те ытти ҫулсенче пирӗн кӑвакӑш чирӗпе чирленисем 70% ҫитнӗ пулсассӑн, кӑҫалхи ҫул пирӗн сахалтарах, 45-50% таран кӑна. Кӑҫал уйрӑмах бактери чирӗсем. Ку ӗнтӗ, паллах, вӑл мӗн тума кирлӗ-ха? Вӑрлӑха вӗт-ха акиччен малтан варалас, имҫампа варалас пулать. Ҫавӑнпа та вараличчен малтан мӗнпе вараламаллине пӗлмелле. Пӗлмелле. Ҫак, ҫак япаласене ыйтса пӗлме ӗнтӗ, паллах, ял хуҫалӑх предприятисене каласа хӑварас килет ман. Вӑрлӑха фитоэкспертиза тетпӗр ӗнтӗ, тӗрӗслемелле, мӗнле чирсем унсем ҫинче сарӑлнӑ вӑйлӑрах. Вӗсем вӑрлӑх хӑйсем ҫинче, пӗрчисем ҫинче паллӑ. Ҫакна пирӗн патри специалистсем тӑваҫҫӗ. Ҫавна тунӑ хыҫҫӑн вара мӗнле чирсем аталаннине пӑхаҫҫӗ те кирлӗ имҫам, мӗнле имҫампа ҫаксене вӑрлӑха вараламалли пирки каласа параҫҫӗ. Каларӑн те эсӗ, пирӗн хуҫалӑхсем ҫулран ҫул вӑрлӑхсене ҫӗнетсе тӑраҫҫӗ. Ӑҫта туянаҫҫӗ вӗсем вӗсене? Вӑрлӑх туянма вӑрлӑх ӳстерекен хуҫалӑхсем пирӗн пур. Пирӗн республикӑра паянхи куна 12 вӑрлӑх ӳстерекен хуҫалӑх. Вӗсем пирӗн патра ҫак сертификат илнӗ. Ҫак хуҫалӑхсен вӗсен ҫителӗклӗ ял хуҫалӑх техники пур. Ҫавӑн пекех вӗсен ӗҫлеме пултаракан, ӗҫне пӗлсе ӗҫлекен специалистсем пур, агрономсем пур. Ҫавӑн пекех вӑрлӑха хатӗрлесе, тасатса, тирпейлесе хуракан машинӑсем пур. Ҫавӑнпа та ҫак хуҫалӑхсем вӗсем ҫак элита, суперэлита вӑрлӑхсем ӳстереҫҫӗ. Вӗсенчен илме пулать. Пирӗн саккунсем яланах ылмашӑнса тӑраҫҫӗ. Кӑҫал сирӗн енӗпе мӗнле-тӗр ҫӗнӗлӗхсем кӗнӗ-и? 2023 ҫулта пирӗн ҫак вӑрлӑх ҫинчен калакан ҫӗнӗ закон вӑя кӗчӗ сентябрь уйӑхӗнчен. Ҫак закон вӑл малтанхи пекех ӗнтӗ тӗрӗслемен тата кондицине ларман вӑрлӑха акма хушмасть. Ятарлӑ органсем явап тыттарма пултараҫҫӗ. Явап тыттарма пултараҫҫӗ, паллах. Ҫавӑн пекех ку закон хӑйӗн нумай енлӗхӗсем пур, ҫавӑнпа та ял хуҫалӑх предприятийӗн руководителӗсен ҫак законпа паллашмалла. Паянхи кун эпӗ, паллах ӗнтӗ, ӑна пӗтӗмпе каласа параймастӑп ун пирки. Ҫавӑнпа та ман сӗнӳ ял хуҫалӑх предприятийӗн руководителӗсем ҫак закона пӑхса тухмалла. Олег Николаевич, пирӗн юлашки ҫулсенче республикӑра вӑрӑ суханӗпе ӗҫлекен хуҫалӑхсем те пур. Анчах та шел пулин те, юлашки вӑхӑтра, мӗнле каламалла, ҫак ӳссе ҫитсессӗн чир ерет тесе каланисем пӗрре мар пулчӗҫ. Мӗнпе ҫыхӑннӑ-ши ҫак? Ҫывӑх вӑрлӑхӗ пирӗн эпир хамӑр ӳстерместпӗр республикӑра. Ҫавӑн пек вӗт. Пирӗн пӗтӗмпех вӑл илсе килнӗ вӑрлӑх. Паллах ӗнтӗ, хамӑр республикӑра хӑшӗ-пӗрисем ӳстеркелесе пӑхаҫҫӗ, анчах та вӑл пирӗн сортовой мар. Ӑна законпа ӑна акма юрамасть. А законпа акмалли пирӗн вӑрлӑх пӗтӗмпе илсе килет пӗр-пӗр. Ҫавӑнпа та каласа хӑварас килет, ӗлӗкрех ӗнтӗ темиҫе ҫул каялла, ӗлӗк тесен ӗлӗк мар-ха ӗнтӗ, ик-виҫ ҫул каялла, тӑват-пилӗк ҫул каялла ҫак пирӗн СВО пуҫланиччен ҫак вӑрлӑха эпир ют ҫӗршывран илсе килнӗ. Пирӗн нумайӑшӗ Европӑран килетчӗ. Италинчен, Францинчен илсе килнӗ, Словакинчен, Польшӑран илсе килнӗ. Халь паянхи кун пире ҫак хут патшалӑхсем парасшӑн мар. Ҫавӑнпа та халь ӗнтӗ нумайӑшӗ ҫак кӑнтӑр патшалӑхӗсенчен Узбекистан, Таджикистан унтан илсе килеҫҫӗ. Хӑшӗ-пӗрисем пӑртак йӗрке апӑшрах темелле, ҫавӑн пеккисем пултараканнисем Европӑран та илсе килме пултараҫҫӗ. Мӗншӗн калап-ха ӗнтӗ, ҫак вӑрлӑхсенче юлашки вӑхӑтра чир-чӗрсем нумай. Чир-чӗрсем сарӑлма пуҫларӗҫ. Сухан унӑн питӗ нумай чир. Эпир пурне те пӗлсе пӗтерместпӗр. Хӑшӗ-пӗрисене уйӑрма ҫук. Вӗсем пурте пӑхан та пӗр чирпе те танлаштарма пулать, тепринпе те танлаштарма пулать. Ҫавӑнпа та пӗлме йывӑр. Ҫак вӑрлӑхсене ман уйрӑмах палӑртса хӑварас килет. Ҫак ют ҫӗршывран илсе килнӗ вӑрлӑхсене малтан акиччен пирӗн специалистсене илсе килсе, илсе кайса отбор туса тӗрӗслесе пӑхмалла. Мӗнле чирсем сарӑлнине. Мӗншӗн эп кӑна каларӑм? Мӗншӗн тесен юлашки ҫулсенче пирӗн ман пата ҫак ыйтупа нумай ҫын уже килчӗҫ, калаҫҫӗ. Вот теҫ ҫывӑх шӑтса тухрӗ, шӑтса тухсассӑн теҫ пысӑкланиччен хуралчӗ те типсе ларчӗ теҫҫӗ. Юлашки вӑхӑтра пирӗн мӗн тетпӗр ӗнтӗ, сухан ҫинче те малтан пирӗн вӑл тырӑсем ҫинче кӑна пулнӑ головня тетпӗр, тенӗ пӗр бактери чирӗ. Халь вӑл сухан ҫинче те пур. Ҫак сухан ҫинче головня чирӗ питӗ сарӑлчӗ. Ҫавӑнпа та вӑрлӑхсене тӗрӗслемесӗр, ҫавӑн пекех тӗрӗсленӗ хыҫҫӑн вараламасӑр, имҫампа вараламасӑр акма юрамасть.